Bwairire marogoba nenyomba nebichayago Ongosegasega ngwechanda kikiabete nyomba minto Nigo tore bosa mwanyabanto ntori goisanika binto Egacha goikera okang'anya bosoku baba nobororo Tiga twagache minto baba amatemwa namange tweteire amo Twerende nense omwanchi one amang'ana y'abanto tweteria are Neitiria yare nakorete asore Nasomire amange ntaroche asore Narerire sana nainyoire atambe Namanyire binge biarenge asore Baba onyabere onyabere Nyabere onyabere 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 Igo natangatangire neitire inche nagosire Naetaetire emechie neitire inche nagosire Nobwanchani bwago nainyoire inche Naye goika kwanyanchete mburetwe Kwabeire omorugi one bw'egetinge Twasibetwe na tata ase amarwa aito Inchera chimbe nchire ebigocha Amarwa ayanche biansambire Chisabu chimbe nchinge ebirecha Nkenyora nche nasirire Nkancha abasubati Nechebe gaki aunty ngong'akana ore gaki nonya minto konya mama ominto ara atarakwa, ngokora narenge egasi lakini tari gasi buna eye gaki enyinge iga. Nonya omo neche neba ninche na omoriku, na omoriku gaki ngokora are egasi ing'ana iga naende igo nkoayereriwa, tindi koegwa obaga. Gaki aunty yaya gaki nechi ekabe gaki na egasi mogonkori. Naye otaramanya baba, aiga mbuya ore, yare gotoka ng'a nsa odio okare, otangote oteneni buna oteneni iga nonya okoragera okoragera gokorara gokorara gokoragera go nkorara ore, chitoro chigokoira gokoragera. Gento buna ekio okong'eresa inche nkeiyo, nkwancheranete ekero gwachete anga gotebia baba karibu, lakini rika nkorika omokori egasi kora egasi nkoire gose, oche gwekonya. Lakini anche ase gwantaeti gingokorora nakorora na mama ominto, lakini gaki nechiebe gaki mama ominto nabo arenge gocha gonkora iga. Inche bono rende ntaa mama omino, inche na aunty yao. So ni kwa sababu ya huyu all these struggles dad nafukuzwa shule nakosa school fees because of her dad ninatembea kwa sababu yake ukamfukuza mam juu yake dad ukamnunulia gari she's living a comfortable life while, while we are struggling kwa sababu yake dad why kwa nini dad so you are this wild because of her dad tasha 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 so you are living a comfortable life out of tasha tasha Stop! Joy. Joy. Dad. Unajua vile mamako alikuwa amenisumbua. Mama yetu bana nyoka nchandete. Onye ndi nyoka tanchandete unangana ale utakonyoro. Unajua hivyo? Acha kuleta excuses dad. It's because of you we are struggling. It's because of you. It's okay, Dad. I hate you. Nanche amababa, ntaete ngotebie iga, gokorora buna obogima obo bwagokong'eire, bwakoumeire pa, egento ogokora, kanyaga inche baba, kanyaga inche, ndike omonto otari moiri. Otari mosani, otari moamate, totabwati boiri, yaani tinaeti naki ndakwerese, ningotebie egento okora. Ase eng'encho aye ogotebiwa egento bono gwasoire kwenena. Igo ogopishana na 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 abana b'etachi, inche omaete gechemba one, gechemba buna are iga, oyo na omwana one. Naye na omonto onga buna oyo ogokora egasi egere chibesa chiria nkobekere eside iga, oche gochiera ekosi. Gechemba tiga esibi etare, gechemba amwabo are. Bono ogopishana baba na abanto benyarete, inche omong'ina sasoki, ngase mwane noyeroche buna ere, eh, okoiyorwa nse kwaragera korwa oo. Nonya ninche nong'iyore anse ase eng'encho ng'a noroche obogima amenyerete inche. Bono natagete ngotebie iga, egento ogokora egetang'ani, enagotebia nonye tokonyara bogima obo, tokorane. Na chibesa okonyora gwakoreire onye tori gotabokia omotienyi, inche besa teiyo ngokoa. Gokorora oremereria okore omotienyi, nimbwate eright ya ogokoa. Lakini naende oinyore iga, abakoro batebete buna entakana na enkong'u, lakini entakana ekwebwata buya. Ogacha kwasankara akogorera ebikoroto bia siringi elfu mbili, rende omwana one gachire. Lakini onye tokwebwata buya, ndoche ngosinyana tore naye, inche naye niga bono, iga. Kwaigure? Entakana ekwebwata buya yamenya, lakini ase eng'encho kwarorire ng'a bono gwasoire koo kwabeire musuri musuri kwansa gwachete orabogete gaki nkabora nki eke? Gaki tari mang'ana rende tiga aiche na oyominto rende, lakini bono kwasoire kwenena tiga gopishana na gechemba. Egento ogokora, aye onye nomotienyi okore, nonya tori gokora omotienyi tombori nonya ne esiringi. Oh, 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 yeah. Eh, tata, omwana o Nyasaye, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Mwacha gokora naende. Nacha gokwana omosani one. Tasha, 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 inki ntakoigorereti? Simekuwekea biashara tau. Gari uko nayo. Namete gosoa You should nomwana listen. oo. Sikiza, ntegerere. Aiga mwabo omwana oyo. Oigwete? I don't want total discipline. Okay. Ongoigorerete kera egento kare. What's the problem with you? Bono korwa rero manya iga, sitaki kukuona hapa, usiwahi kuja hapa. Usijaribu hata siku moja. Umenisikiza? Nasikia. Umenisikiza? Yes. Anti nakoigure, natwarire ekerengererio eke, narorire mbuya inche ng'irane minto. Tingocha gochandeka iga kimbwate minto, tiga eng'ende rika ngobachanda aye na gechemba iga iga, tiga aye ng'ende ase eng'encho egasi ngokora, tindi kobaisaneki, ninche nkore onsi pi tingonyara kobaisaneki. Baba, kwamoire nkoenda ore. Na nigo nagotebia igo onye motienyi toraera besa teiyo okorora. Nonye gogotaka kogenda tindakana, nagotebia ng'a shuu, kwansa kwaino ogotamboka igaa igaa eri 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 ere are, lakini ogoetera aria rogoro. Kora iga, esike eye rero ere okoyekora korwa aria, ere. Na inyore iga rero ranchi onge teiyo. Oh, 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 yeah. Eh, tata, omwana o Nyasaye, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Ken, huwezi niongelesha venye unataka. Nikitaka kuamua hapa ni kwangu pia naweza kaa. Tena usisahau niko na mtoto wako pia. Na fact ni ni boy. Usisahau. So nikitaka kukaa kwa hii nyumba nitakaa na ni kwangu. Ni kwangu pia. Huwezi niongelesha venye unataka. Namba 2, unaona ile biashara umenifungulia iko kwa jina yangu. Mali yote iko kwa jina yangu. Nikitaka naweza pita nayo. So nakupatia 24 hours. 24 hours. Unaona ile love yetu ikue public. Otherwise, onye tari igo, ebinto bionsi pi ing'ire. Don't dare me. Have a nice day. Before 24 hours unitafute. Nebichayago ongosegasega ngwechanda kikiabete nyomba minto nigo tore bosa Fata montagete, norera, nobota, noateka, inche nsasoki. Ntagete ogogokora esiko eria, getunu keria kere aria, ogende omente chingoko amache. Na chingoko chiria chiane nagotebia ng'a naroche agachuchu nkare iga gatagete konya gokora iga, gatagete ko- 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 kongwera okogoro, okorora ng'a riogo tokabegeti igoro tobe chibekereti riogo amache. Nabegete. Yaya, inche ndoche chingoko chiane buna chikorereta, chigosasuka buna nche. Ogende ochibekere amache, ochibekere na eriogo, inche engoko chiane nchirwara, gekogera eye na egasi ore omanyete ye chibesa, tari bosa ogonkorera. Lakini ase eng'encho okwangire tindi gokobetereria, aye kora eyio rero nkogotebia, ogende obekere chingoko amache, obekere eriogo, naende ochire okorora ng'a omanyete chinene ne chinke mpaka obochuchu boria obong'werere naye okobanga egasi eyio. Kwaigure? Tobasa gontebia namang'ana agechemba, tiga gwatora abana bane kwanza. Torabase kogosana naye. Goetania bono ndoche ekora ntogosaine omanyete bono iga. Kogoteba buna buna gwateba nkoenda ore, igo bado omanyete ntogosaine naye otaramanya. Bono nonye inche namanyire, kora iga, kora egasi eyio nagotebia, okoenda obange chingoko okore kera egento ne ne embori, embori igoro akamanu karia, naroche egesisikaneti, timanyeti egento okonyora orendete. Kora bwango, emanu eria, naroche igoro yesiserete, okore. Oh, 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 yeah. Eh, tata, oh, mwana o Nyasaye, kayure, ah, oiwekerero kiane, aya, wete. Now. Kwani ng'ai joy bakorusania nomonto oyo? Yaani ase nkonywa ebinto biane rata omwana oyo nkonywa are, omwana oyo nkonywa are ebikombe, omwana oyo nkonywa are amarwa. Kai, ng'ai etera, ng'ai etera bono, ng'ai etera osoe ecompound ime aa. Egwachumani eye ero ndigete, ngasi ki egokora? Igo nakoigorera abanto gocha enyomba iga gocha nyomba gocha gocha ecompound yane ime. Naki bono ngokora lakini? Aiga omosacha biansambire, aiga omosacha biansambire, na omwana oyo Joy, bono ng'ai bakorusania sincerely speaking. Igo gwachimanya atanitambua. Gaki machwati nabankanete, naende nabaragete, moiri tari ande. Bono anti oria yaani ekero nachete mwaye akaminyokera agansamia, akang'a ehug, buna timorore buna mama ominto. Aye na emechando arenge gocha kong'itera. Ase yaikeire, ebinto ndachie rero, tari mambia, rero. Tiga ng'ende nindara richambe riane inse, tiga ng'ende ndie obotaka bwane. Oh, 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 yeah. Eh, tata, oh, mwana o Nyasaye, kayure, ah, oiwekerero kiane, aya, wetera. Oh, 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 yeah. Eh, tata. Mbona rada uzito kwambiri obie then msupa juu niaje mi niko best niko best una mtu ndani nani wako manze natafuta kiroma kiroma naweza pata mtu yuko lakini umeweza juu za wapi nainua mtaani ina noma manze uko best waishi here Mbona uko fine Wallah. Wah. Omogaka. Ee, ng'aki omong'ina? Nki bono kiaba rero lakini? Omong'ina ninki kere? Nindoche kende kere obori? Aye torochi kende? Tindochi kende omong'ina. Naende tokorora. Ao, ntebia ango nki kere ndoche mbuya onene mbuya tore omong'ina ninki? Ng'ana ndire oo? Korwa omwana oyo nyancha amache agaa. Tindochi ng'a mbuya ore kabisa kabisa. Tindochi gose korwa omwana oyo nyancha amache agaa iga nore buya nore bwensi. Ase eng'encho ng'a ngendo chiao nabo ngokoraga rinde rionsi osane nomogaka one, na nakoragera okobee, ngendo chiao nchiri ngiya. Omanyete inche nomonto omonene naende nakinirie abana ndoche. Ase eng'encho nakorendeire abana nonya konya gokorwa eschool fees egasi enene ninche ngokora, babeire abanto abanene. Nabo ndoche omanyete emiaka eye twamenyire, nabo ogosoma omonto kwamanya eki are. Omong'ina. Omwana oyo nyancha amagesacha. Egasi yao igoro kwagantebirie ng'a omong'ina toreta town ake, omong'ina rero togende kebirigo, omong'ina rero togende nonya ngochia Nyamache na ate. Lakini buna omwana oyo achete iga, gokare bwesabusi, bwesabusi, bono nkumia naki aye bono echifasoni okooni bono gose naki ore bono gaki tari bobe. Omong'ina inche nindoche magoso mbwate omong'ina. Timbwati igoso ninki kwarorire etabauti eke? Etabauti nere eyio. Ere riria omong'ina buna ndoche tori buya naye buya iga. Ya buda ni aji. Kwa best. Eh, buda bongi. Rada. Akiogoteba. Cheki, nimekutana na mngeusi hapa hivi. Amzi. Uko uko best lakini. Umeingia aje hapa? Utuanzie hapa. Oh, ah, hapo hivi. Nimekuta mngeusi fulani hivi alikuwa anatoka hivi. Ng'aki ama compound. Kuna mngeusi ametoka hivi nguna, nikamwambia nilikuwa tafuta keroma, hata hivyo nilikuwa tafuta tuchupa hivi tuchuma manzi. Aye. Mugeusi ni ngekio. Mngeusi, ah, yaani namaanisha nguna, nguna, nguna. Karembo, kuna mrembo ametoka hivi. Ng'aki ama. Unajua hiyo lugha yako mimi kidogo. Mm. Wao umeingia nani amekuruhusu? Who has allowed you kupita Kuna gate? kuna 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 huu mdenge ndiye ametoka hivyo, nikamchapia, nilikuwa daisha. Nilikuwa nasanya sanya tuchupa hivi, unacheki? Na, na nasakanya tuchupa tuchuma hivi angalau manze nitafute yani keroma buda, yani manze niko maunenge baba. Sijui kama kuna tuchupa hapa hivi. Ulikuwa na makasachi uko na makamonenge, kemonenge. Yaani iko maubao, yani niko njaa buda. Okay, sasa nikusaidie aje? Sijui kama mko na tuchupa hivi niokole man. Tuchupa tuchupa hivi. Manze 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 unajua ni kugumu manze na haso tu. Hata mimi natafuta kama wewe, najua pia uko wera. Sikiza. Hapa hakuruhusiwi. Hakuru hakuru Uruhusiwi. hakuruhusiwi. Cheki cheki cheki. Ah ah, we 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 we. Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Hapo dola nikalia ngati, nikalia ngati na mimi nakwambia nasakanya tu wera. Sasa Sio pia uko job. Utaweza sakanya nje. Kaa mpole. Safi basi pole. Tulisa. Enigo bwairire marogo bande nyomba nebicha yago ongosegasega ngwechanda.